Karai Kasang a chyeju hte sha, dana bai anhte mungga kanawn mazum grup kaw lawm ai kanu kawa ni hte rau bai tengman ai Karai Kasang a mungga chyawm madat na ahkying aten ahkaw ahkang bai lu la sai ga re. Sorry. Manu rai dan ai aten ahkying re. Anhte mungga ga baw sutgan hte asak hpe mari la n lu nga hka, ngu ai ga baw kata, Chyum laika laksan n hti sai, Marku laika daw wa 8 kaji 36 kaw na 37 hpe e, kanu kawa ni rau a yang hti u ga. Aten manu dan ai, nye asak hkrun lam, na asak hkrun lam, grai manu dan ai. Karai Kasang gaw Adam hpe hpan ai aten, dusat hpe hpan ai. Dusat du myen ni hpe Adam wa hpe mying shamying shangun ai. Rai timung, Karai Kasang a ningmu hta ngai sha nga gaw n mai, madi shadaw ra ai, ngu nna yup kaba hte shi yup nna me shi a garep langai hpe shaw nna Ewa hpe hpan ai. Rai nme, mi Adam e hpan e ladaw hta e, Karai Kasang anhte a hkrang bawng sumla hte maren shinggyim masha hpe hpan ga, Chyum laika, npawt bang laika, daw ba 2 kaji 7 hta asak wenyi hpe kawut bang ya ai, ngu tawn ai. Dai majaw kawut bang ya ai Karai Kasang, dai majaw Karai Kasang de ya dinghku gaw, manu dan ai gaw hpa baw hpe manu shadan a dang a jang, shi kawut bang ya ai asak wenyi a re. Dai majaw ya ndai Marku hta e, ndai gaw tara hkaw shara wa re, rai gaw shi ka tawn ai hta hpa baw nga a ta? Aw, sutgan hte manu dan la asak hpe n mai mari la nga hka? Dani dana kanu kawa ni, anhte nga pra taw nga ai dinghta mungkan ga nsa manu, manu dan ai ginra, manu dan la ai ahkying aten ladaw, rai gaw, sakan mi dani hkyek nga sai nga jang, masha manga kru sanit mungkan ntsa kaw na me e si mat wa, kaye mat wa ai ni law law nga. Sakan mi hkyek nga jang mung shangai sa wa mung, manga kru sanit matsat dai hku na sa wa shajang ai, she chyawm sawn yu ga. Rai gaw, ya hte gaw hpa baw bai re ta nga jang, lawu ga de, lawu myen mung ga de, hkra kahtet ai. Anhte shiga madat yu ai ten hta, kahtet dik ai kaw, dai ni anhte mungkan hku na pyi maram nga ma ai. Anhte myen mung wa lawm ai, le myen mung htum pa. Rai gaw, dai myen mung htum pa de manu mana kahtet ai. Asak 70, 80 re ni gaw, hkam ja lam mung loi, loi kawng kya re ni gaw, lani mi masha manga kru sanit si taw nga. Rai gaw, ndai si taw nga ndai ni kaw Karai Kasang a ningmu hta gaw, ya mi ya tsun ai asak rawng ai, Karai Kasang e kawut bang ya ai asak wenyi rawng ai. Rai gaw, Karai Kasang maga kun na gaw shinggyim masha ni hpe yawng hkye hkrang la hkrum nna, dai teng man ai lam hta galu kaba wa na hpe ra ai, ngu ai gaw, shinggyim masha hpan ngu gaw, ya mungkan kaw masha wan hkying matsat ja mat wa sai, yawng hpe matsun ai ga, yawng a ntsa kaw Karai Kasang a tsawra myit gaw nba pawt, dai ni manu mana nga na na yawng e tsawra ai. Hpa baw tsawra ya ta? Asak hpe tsawra ya, asak wenyi hpe tsawra ya. Dai majaw ndai asak wenyi myit mada hkrai dai. Anhte nga pra taw nga ai dinghta ga ntsa gaw, myu myu byin taw nga, shana shim lum ai lam n nga sai, shani shim lum ai lam n nga sai. Ya dai ni ngai hte ngai maja hkat ra, ngai hte ngai tsawra myit tawn da hkat n mai mat wa. Nta kata langai mi kaw mung, nta kata gaw hkrai hkrai pyaw ai kun hku kata gaw, manghkang hkrai htep, hpa baw manghkang, ja gumhpraw garan sha n htuk ai manghkang. Rai nna me e, dai ni, amyu myu, anhte kun nhku kata hkan e mung, kahpu kanau chyaw chyaw ni mung dai ni, tsawra myit kawm nna me, ngai hte ngai tara rung du hkat taw nga ahkying aten ladaw. Nang gaw gara hku mi yu timung, Karai Kasang a ningmu hta nga pra taw nga ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a tsawra myit kaba dik ai lam gaw ngai bang ya ai, asak wenyi ndai manu shadan ya dik ai Adam Ewa kaw na yu hkrat wa ni hkrai rai nga madai. Yubak gaw hkrat sum mat wa matu mara ni a rai nga madai. Yubak a shabrai gaw nanhte si hkrung si htan ngu ai hta sha n-ga, dai ni ngai dat dat ya kasha, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju hpe n lu hkam la jang, Satan wa hte salung sala ni hpe jeyang na, htani htana n grip ai wan nawng hkrit ra dik ai, nga rai hte ging dan ai ni ha rai mat nga madai. Kanu kawa ni e Karai Kasang a ningmu gaw ndai ha re ai. Rai timung, tsawra myit kaba lam gaw kasha hpe dat ya na, dai kasha lam hpe ya dai ni gaw anhte grai mai nna, manu mana anhte mai madat ai ahkying aten ladaw re ai. Rai timung, chyum mungga hta myihtoi amu wa shaga ga gaw gade n na yang, Karai Kasang a tengman ai mungga n mai na mat wa aten du na re. Ya dai ni anhte mungdan kata hkan e hpyen masa aya hkak, dum nta mahkra wan hkru mat ma, aya hkak byin ai, galoi mung ya n pyaw taw nga, ning re ni, dai ni kaning rai na Karai Kasang a kasha a lam na lu na, dai ni aya hkak byin wa sai. Anhte Karai Kasang a kasha tai taw nga ni, anhte hpe lit jaw ai, len shangun ai ahkying aten ladaw mung, grai nan manu dan la ai, akyu jashawn chye ra ahkying aten ladaw rai taw nga sai. Nang ngai dinghta ga ntsa kaw nna galoi kaning rai ma wa na kadai ma n chye. Dai majaw Karai Kasang gaw ya myit tsun ai hte maren shi asak manu shadan ai. Nang lu ai sutgan, nang lu ai arawng aya, nang lu ai hpaji machye machyang hte Karai Kasang bang ya asak wenyi hpe n mai galai la nga hka. Manu dan ai, anhte dusat hte n bung ai, Karai Kasang a manu dan la asak wenyi rawng ai kashu kasha ni re. Dai ni nga hpe gaw, Myen ni mung nga, nau wa law nna sha n ma jang, jum bang na panau ngu ai mai, ngapyi ngu ai mai galaw ai. Ya anhte nang kaw lawm ai ni yawng, Myen ga chye hkrai ha rai nga. Masha langai si mat wa jang, jum bang na lu pyi ngu ma n mai galaw ai. Manam n mai. Gade tsawra hkat timung, dum nta kaw na me, anhte san tawn da ai lup wa de, makoi kau ra, dan re lam nga, dai ni pyi kaw naw ngai, ngai hte seng ai jinghku jingyu ni kaw sa du ai. Rai gaw, asak kaba wa sai ni gaw htaw, lup wa kawng de, madu jan madu wa naw hkum ai ni gaw, ya dai ni na madu jan shawng wa mat jang, madu wa hpe mung, kai, nang bai wa jang, dai makau kaw rai u ga, ngu nna shara wa la da nga, dai wa yu let hpawn nga na me, dai ni wa magang mat ai, anhte kanu kana jan a nta madu wa lu hkra, lup wa de woi hkawm sai. Ngu mayu gaw, mungkan ga ntsa kaw jahtum ai, anhte Myen ga gaw, anhte bai byan ga nga jang, ngai n lawm ai shara ngu na gaw, kaga hkan e gaw na malai, langai ngai hpe bai naw, dai ni asa htu gau malai mai bang ai. Rai timung, nang n lawm ai re shara gaw lup wa gawng re ngu tawn ai. Dai majaw, dai ni lup wa gawng kaw gaw poi hpa hpa re, poi hpa hpa. Masha manu mana marang mi htu htu, jan mi ja ja, dai shara gaw manu mana poi kaba hpa. Nang gaw ndai kaw wa sa ni a Karai Kasang ra sharawng ai lam, manu dan la ai asak wenyi hpe shi manu shadan ai. Dai majaw wa sa dat ai ten hta, masha daw hku na gaw laika grai grai tsawm na ka nna mi, jahtup wa sa dat timung, ndai masha ndai wa kaja wa dinghta ga ntsa, asak hkrung a ahkying aten ladaw hta, manu dan ai asak wenyi a lawt lam gaw hkrak lu sani? Dai ni asak 40 hkawt re Nikodi wa gaw, lahkawng lang shangai ra ai nga hpe n chye na nna, Madu Yesu hte sape ni shana nsin ai, wa hkring ai shara kaw sa na me, ndai lam hpe n chye na na sa san na Yesu shi hpe chye na hkra tsun dan ai. Kanu kawa ni, dai ni anhte mung Hkristan tai ai. Ndai Nikodi wa zawn ai nam e shaning 4 mu 10 ning hkawt ram ram rai timung, hpung shang taw nga tim, dai ni bada ye dama nga hpa nawku htung hku asak hkrung ai mung law law re re anhte manu dan ai. Tinang a asak hpe manu dan dik ai, ngu ai hpe e n chye na. Ya dai ni gaw hkye hkrang la hkrum ai Madu Yesu hpe lu hpa ai, lu ai hpang, yubak bai galaw dat sai nga jang e gaw, kalang bai hkye hkrang la mat mat ai nga mung hkaw taw nga ma ai. Rai gaw, mungga hta gaw, kasha hpe lu ai wa htani htana asak lu ai. Dai htani htana asak gaw kasha kaw lawm ai ngu nna, 1 Yawhan laika daw ba 5 kaji 13 hta, dai lam ni hpe nanhte chye na matu ngai ka dat nngai, she nga taw nga. Rai majaw gaw, Yesu e lu ai wa htani htana asak lu ai. Bai sum wa ngu gaw, tinang kaw rawng ai Yesu bai mat wa, bai hprawng mat wa ngu ai makam kam ai mung dai ni rai nga. Dai majaw mahkra, nkau mi gaw Chyoi pra Wenyi hte manu dan sai law, dai aten rai sai law, kawa ahkyak. Dai ni nkau mi gaw Kasha Yesu hte hkye hkrang la Madu re majaw ahkyak ai law, mahkra garan ma nna, ayak ahkak dan e kata gaw mungga gaw tsawm ma madat yu. Mungga madat ai lam hta gawng gaw bai kya rai sai nga jang hta, dai ni anhte makam lam hta mahkra shanut ma ai ahkying aten ladaw re ai. Rai gaw, kanu kawa ni, ya dai na anhte grup kaw lawm ai ni, nang ngai gade ning mungkan ntsa kaw nga pra na ngu nang hkam dahka a ma kan jet nang n lu jaw ai. Ga shagawp sara wa gaw hpawt ni hpaw byin na, kadai mung hkum gumrawng nga taw nga. Nang hpaw rai wa na hpawt ni hkum tsun u, ya dai na hpaw rai wa na pyi n chye ai. Dai majaw gaw, manu dan ai asak wenyi lawt lam gaw Hkristu hpe lu la hkap la kamsham yang sha, mai lu ai, mai lawt ai ngu lam hpe Chyum laika, mungga ga shaka, dingsa ga shaka nnan hta madi madun ai lam ni law law, lang hte lang anhte hpe grai grai chye na hkra matsun tawn ai lam ni nga ai kaw e, ya dai na mabyin, kaja wa nan nga lai wa masha langai mi a lam hte seng na me, dai ni ngai lu, ngai hti laika kaw na hpe karan kachyan mayu ai. Ndai kaw lai wa sai ten, Madu Yesu Hkristu hpe n sa wa ai, ga shaka dingsa ahkying aten ladaw, BC, before Christ ngu ai, Hkristu re n dang du ai aten, BC 356 kaw nna, wora 323, ndai gaw kaji, kaba kaw na kaji mat wa ra re. Ndai lapran gaw asak hkrung ai Alexander, nu wa ni ya nang kaw madat nga ni, jawng lung ngai mung lawm ai, jawng hkan e anhte ndai lam ni Alexander nga na, grai ngan sharin ai lam nga, shi labau ni anhte na yu ai. Rai gaw, garu galang n shaka sai, rai gaw, ndai wa majan dihkra gasat ram ai. Majan gade gasat ram tim, shi e mung manu dan ai asak wenyi bang ya Karai Kasang, shi e a jaw da ahkaw ahkang, grai ngan ai na majan ginra kaw na manu mana gasat gala hte awng padang lu na wa, grai na na machyi kaba hkrum mat wa sai. Rai na machyi kaba hkrum mat wa ahkying aten ladaw hta shi hkum shi mat dum mat wa, ngai gaw law dai baw n rai sai, nga nna, shi a masha, shi a ma ni, shi hte ni dik ai hku nna shi e lakawn ai, ndai ni hpe shaga la nna, ai, ngai nanhte hpe ga gaw masum shaga dan na, naw wa yu marit, nsa kaba shaw ai, shi nsa sa pyi yak ai, dan nna shi shaga dat ai ga masum ndai madat la mu, nga. Rai gaw, shi a masha ni mung, shi a ali ama ni mung, manu mana machyi kaba rai mat wa, shanhte a hkawhkam wa shaga da na ga hpe na lasha na madat ai gaw, nambat langai, ngai si mat wa ai shani, nye a moi mang sa sa ai ahkying aten ladaw hta, ya ngai hpe tsi ai sara wun wa hpe woi awn shangun mu. Shi woi awn na ngai sa sa u ga. 2 hta gaw, hpa baw nga ta nga sai nga jang, lam dingyang, lup wa gawng re n du dingyang, ngai mahkawng tawn ai sutgan ni hpe nanhte hpai sa nna lam kaw agan mu, ayai mu, hta la mu ga, masum bai naw madat mu ngu. Dai gaw, tu-u hpe e baw na me lata lapai la hkra shaw da nna, nye a mang kaw na nye lata hpe e, dai kaw lata hpe gaw shinggan maga kawat tawn nna, nanhte sa lu mu, ndai rai sai nga. Dai jang e gaw, shanhte shi ma ni na mau ai, dan e na san mung n wam ai, rai timung, shi a hpyen gyi langai mi grai kamram tik ai wa gaw, Madu hkawhkam e, ya Madu hkawhkam tsun mayu ai lam, anhte gaw n chye na nga le hpa baw lachyum hku na tsun mayu ai re ta? Tsun dan yang n mai i? She mai law, ngai nanhte htet da ga, ngai ga kaba masum ngu, nambat langai, ngai si wa ten hta, lup wa gawng de woi aw na gaw, ngai si sara wun wa re ngu gaw, masha ni mu ai ten hta, aw, ndai hkawhkam, anhte hkawhkam a majan manu mana gasat ram ai, rai gaw, machyi kaba hkrum ai ten hta, sara wun kaja dik ai hpe she, dai ni shaga la nna si shangun ai, rai tim, sara wun wa si n dang nga hka, si n lu nga hka, ngu ai hpe mu chye la mu ga, ngu re. Dai majaw, dai ni mungkan kaw mung, gade mi ram ai si sara wun mi nga timung, dai ni wa na sai nga, shi nan mung, wa mat wa da bawk re ngu hpe chye na shangun mayu na re. Lahkawng hta gaw, ngai lu ai, ngai gasat zing tawn ai, ngai mahkawng tawn ai sutgan ni a lam gaw, manu mana agat da ya mu, u hta ni hta ngu gaw, ngai gade mi mahkawng tawn da tim, ngai wa ten hta, ngai n mai la mat wa nga hka ngu hpe mu mada shangun ai ga re. Dai ni mungkan ntsa kaw mung, gade mahkawng da tim, gade sutgan su timung, wa sai nga jang, n mai la wa ngu hpe sharin ya mayu ai re. Masum hta gaw lata shinggan de, dai ni lahkawng shapraw da ngu gaw, dai ni gade mi, dai ni ngai ram timung, ndai lata lahkawng hpe majum na me mungdan gasat di la, manu mana nga na na me ngai she galaw lai wa lam ni mahkra, ngai maden, mungdaw mungdan maden sa wa lam ni mahkra, ngai tawn kau, ngai hpa n mai lawm wa nga hka ngu hpe madi madun mayu ga re, ngu nna bai sang lang tsun dan ai lam na lu ai, mu lu ai, mu hti lu ai. Dai majaw kanu kawa ni, dai ni, anhte Madu Yesu tsun ai, si machyi ni gaw si sara ra ma ai, hkam kaja ni gaw n ra ma ai ngu. Anhte wenyi lam hta machyi ai, Madu Yesu Hkristu ra nna anhte hpe yubak kaw nna Hkristu hkye hkrang la ai lam. Dai majaw Hkristu hpe myit hkut jang, ya myit ga baw kaw lawm ai hte maren, kaga sutgan hte galai la n lu, manu dan la asak wenyi hpe Hkristu hpe dai ni hkap la kamsham ai myit hkut ai a marang e wenyi lam hta lawt lu ai, shaman chyeju Karai Kasang anhte hpe hkam la shangun ai re. Mungkan ntsa kaw na si sara wun kaba ni hte nang hpe hkum hkrang hte seng ai si lajang ya pyi kaw naw, ya ndai hkawhkam wa, gade ram ai sara wun wa, rai timung, si ai wa n lu na si mat wa, dan e nga, ngam nga ni e atsawm di sharin kau da lam nga ai zawn, dai ni anhte mung si sara wun kaba rai nga Hkristu hte rau n rai yang gaw, n mai ai, ngu hpe e, nang ngai na kun nhku, nye a kun nhku, nang shang lawm ai uhpung uhpawng, nang shang lawm ai nawku hpung kata gaw, anhte hpe mung sharin la hpa, matsun taw nga hka ngu hpe, dai na n-gun chyawm la ga ngu na ga saw mayu ai. Lam ding yang mahkawng tawn ai hpe agat ai, dai ni nkau mi, aw, ja gumhpraw, manu mana lu ai. Dai ni alu adan, wenyi hkye ga law, magam gun ni hpe karum ga law, magam lam kaw shang lawm ga law, manu mana machyi ai. Tinang a matu nga mahkawng la na ya ndai Alexander wa gaw, mahkra lam hkan e agat mu yaw, shi si mat sai gaw, ngam nga ni e hta la, dai hte maren dai ni gade nang mahkawng tawn da tim, dai sutgan nang la wa n mai ai, dai majaw, Chyum laika, Luka laika daw ba 16 kaji 6 hta n grin ai mungkan, n grin ai sutgan hte nang baga law law ga u, wenyi baga ga u, nang e jaw da wenyi baga ga na matu, nang hpe jaw da kumhpa nang hpe jaw da shaman chyeju hte, n grin ai arawng aya, n grin ai ja gumhpraw, n grin ai hpaji ni hte nang hpe jai lang shangun mayu nga gaw, dai ni hpang jahtum na prat hta grai grai rai nna, anhte hpe chye na shangun, myit yu shangun taw nga hkying ten ladaw re. Jahtum ai wa mahka, wa aten hta lata kaman shinggan de galang ai hpa, hpa n mai la wa, dai hpe myit dum rai nna, masha gaw dinghta ga ntsa gaw, nang ngai galaw ai hte maren bai anhte gaw bai dan la nna, anhte gaw bai shu la na re ngu hpe mung, kanu kawa ni anhte chyawm myit aru yu na lam gaw, dai na sutgan gade lu lu, na asak wenyi sum wa yang, nang n mai mari la ngu hpe nang myit dum re hta n-ga, anhte Karai Kasang a kasha tai rai nna, nawku hpung hpe rai n zing la ten hta, Hkristu a asak hkrung ai hkrun lam hkawm sa nga ten hta, maga mi nam de, anhte hkawm na me marawn yang, hpungtang kashaw ai, tinang marawn ai nsen tinang bai na hpa, dai ni anhte mungkan ga kaw hta mung grai grai hpungtang kashaw, tinang galaw dat ai grai grai bai ni dik ai hku nna, anhte bai dan la ra, anhte bai mahkyu la ra, anhte bai shu la ra ahkying aten ladaw re ngu hpe ma, myit dum ga ngu nna n-gun jaw mayu ai hte, ngai laika langai mi kaw lu hti ai lam rai gaw, hpa baw re ta nga jang, sahte kaba langai mi shana rai sa nga jang e, yup wa mahka, yup pyaw ga, ngu nna, grai ngan ai na wai, ya na hku nga si zing re, ga rai nga, dai gaw mi lu rai na me shi yup ai, rai gaw yup ai. Dai gawm kaw wa du shangun na me shi yup wa mahka du shangun ai du jaw jaw re gaw shi ama wa. Rai gaw, shana shagu dai langai mi gawm mi lu na yup, yup grai pyaw. Rai gaw dai shi na sa palin dai wa. Grai grai ngan ai na lu ai hta grau yawm wa ai taw, shi lu ai hta grau yawm ai jang, shi grai mau ai. Dan ai na he, shi gaw hpa baw re nga ta, ndai gaw, nang gawk ndai gaw shang ai gaw nye ma re ai, ndai wa gaw maka n kap ai ngai n lu sa, dai majaw ngu nna shi gaw hka hkaw bang kau dan ai. Hka hkaw bang nna, shi gaw n lu sa hkra di. Rai gaw, hpang e mung, shi na sa n palin ndai wa, shi shana n lu sai, ma wa gaw ngai gaw n lu sai, nga timung, dai gaw yawm taw nga, dan e ngang he, ndai sahte wa, shi a na salung sala wa hpe shangun ma wa hpe shaga la nna he, dai kaning rai na me yawm hkrai yawm taw nga ta? Ngai mung n lu re, na wa lagu lu kau kau re he rai nga ndai, sa ndai ngu yang he, shi ali ama wa hpa baw nga ta? Madu hkawhkam da. Madu hkawhkam a sa, shana yup wa yang lu ai sa grai mu ai, nga majaw, ngai si mai shadu shagu, Madu hkawhkam na sa nang shana shagu nang n lu mat ai, dai sa hpe ngai gaw gawm mi bai wa du la, rai nna, Madu hkawhkam nang sha ai si mai gaw, ndai sa gawm mi di ru bang na shadu jaw jaw re re, ngu na tsun dat jang shi grai n pyaw mat ai. Rai gaw, shi a ali ama wa hpe lagut shi she n lu hkra koi nna me e hka hkaw bang ai. Dan re nga gaw, aw, ngai hkaw bang ai hka hte she, dai ni si mai, ngai bai sha ra nga hka. Tsawra kanu kawa ni, dai majaw gaw dinghta ga ntsa gaw, nang ngai galaw ai asak hkrun lam, Hkristan asak hkrun lam hta galaw hte maren, ngai nang dan la shu la taw nga gaw, ndai ahkying aten ladaw re. Manang a ntsa gaw nang tsawra myit hte nang madi madun jang, nang nga law laman ahkying aten ladaw hta, na galaw ai alai akyang, tsun ai shiga manawt dingsawt mahkra, dai tsawra myit wa nang e bai jahtoi ka-up ya na, shaman chyeju rai na re. Nang n di n da re hku asak hkrung jang, n di n da re hku na, nang mungkan kaw mung dan la na, hpang e ma kaya kaba naw hkrum na ngu ai mungga hku na, anhte hpe Chyum laika hta madi madun tawn ai lam ni hpe aru yu rai nna, manu dan la a asak wenyi naw gawn nga yang, dai hte asak naw hkrung nga yang, Ya dan na nang ngai grai rai na chyawm aru yu ra ahkying aten ladaw rai sai law, ngu nna galu mat timung, dai ni kanu kawa ni hpe tengman ai Karai Kasang a mungga, anhte ngai hte ngai tsun hkat ai she n hkrak ai, n jaw ai, rai timung, Karai Kasang a mungga gaw manu mana ngan ai na hkum tsup ai jaw taw nga ai mungga re ngu hpe, n-gun chyawm la ga ngu nna, ga saw let ai hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law. Haleluya, amen, amen. Grai chyeju kaba sai law. Madu jaw ya ai chyeju nhtoi shana hta e, anhte hkungga tsawra ai shara hku na Karai Kasang a sak hkrung ai mungga kalang mi bai woi hkam la sai majaw, grai ma n-gun lu ai, grai ma kabu lu ai, Karai Kasang a sak hkrung ai mungga woi hkam la sai sakse ni hte n-gun woi la sai shara hpe e, Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Ngai hte rau sha n-gun la sai dum nta masha ni a ntsa mi Karai Kasang grau na shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai law. Amen. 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 Dai na mungga hte hkring chyan sakse hkam n-gun jaw ai sara kaba hte nta masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na gaw htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Karai Kasang a asak hkrung ai manu dan ai mungga hpe e, nga la hkam la lu majaw, mungga Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hpe mung nachying wa chyeju dum chyeju shakawn ai re. Mungga kanan masum grup dum nta masha ni hpe dai na na chyeju shana hta e, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga, sutgan hte asak hpe mari la n lu wa hkra nga ga baw hte e, karan kachyan la, gun lagaw woi hkam la sai, anhte mungga tsawra ai sara ga ya la seng hpe, Karai Kasang grau na shaman ya u ga law. Sara hte seng ai dum nta masha ji ba ni ngai hkrai ntsa hta tim Karai Kasang kaw na galoi mung ngwi pyaw hkam ja bu gara ai chyeju hkam la lu u ga, ngu na Yesu mying san hta hpyi shaman gat dat ya ai law. Amen. Amen. Chyeju kaba, Karai Kasang hkrum ai mungga, gun kachyan ya ai sara, kabya lasha hpe grai chyeju dum ai, Karai Kasang kaw na shaman ya u, Karai Kasang kaw na jai la ga law.